Kharap wngjak kamchwlwi ulta rok se ma chumchu. Kalabari thana hinwi aswk ready wngmani ko thanani se bwkha kwrwi kha bo borokni ang tak tam khlainai. Twiya baklai thwina sara kunu upai kwrwi. Paikha ready wngmang mang yang duty party bo thanai tongkha chwng bo Kalabari thanani bagwi ready wngjak. Bokhorok, bokhorok mata kharap wngkha ang tini. Mili risi maliya kya ho gaya ye. Already rang advance dai rwjak, aboni bagwi ang thangwi ma tongo borokno thangwi bagwi. Tabuk se main heroine entry rio, nai nai di bwswk naithok khe phaikha chini heroine bai heroine haino tai kebo takkar rwi maya. Aswk bai de bwrwi sikla naithok naithok rok. Bile, ang tabuk thik. Sabas. London to thik na, abo sai. Ang thik ang, ani nok lama. Ang bokhorok ni ang uda phano aswk mano, jeske phano aswk mano. Tabuk khe chwng sokphaikha Love Story bazar o. Mo para man pore thangnai hwnkhe naidi chwng tini bwswk hachalo thangwi tongo. Signboard phunukdi do. Iko Love Story bazar. Love Story bazar. Sokphaikha. Malai naikha, ade kisa khe. Tongmani. Finally, tabuk chwng sokphaikha Kalabari o. ये दोनों उसके अंदर है तो ये मुझे तो लगा कुछ उसको मेकअप करने का जरूरत भी नहीं, पता है, कुछ दिखाई भी नहीं देगा। Ekdom kaimani time no sokphailakha. Chwngbo thik khe. Sokphailakha na. Correct time mein entry hua. Tei luna nai tong. Bo jaga sokphaiya, kainani nogo da sokphaikha, saboni nogo chwng. Omo khe Chamari Gwnangni nok, Sobimura o. Ang receive siniya ba haino phaikha, phaikha siniya. Bwrwini nok ba? Bwrwi naithok naithok khe phaijak, omorokno phunuk sinai. Naisik baidi yang, naisik baidi baby. Iko, omo khe tini dolhan ni dol rok ta, chini staff ni Kalabari khe chwng tini phailaimani. Haya da? Haya yang light off wngmani bagwi ani teibo marang saka pura. Sundar hi e. Nasik di kok kuphur no ble, bwrwi ba naithok no ble. Oro ni bisingo kebono chajak tongkha norok comment khai sai mano. Kaijak bai aku bai ready seng tongna he da baby. Oro phaisi ready wngnai. Oro da. Kam kwbangma se ko, chwng bono nuk langliya. Tamni bagwi aswk emergency khe phaimani hinwi da. Borok tam jani salai tongli hunu hunu khe. Kwina kwtal ni thanani bagwi salai tongli ta. Morong tini kuchuk garbor tongo hai se. Hello, hello, wariya na bwle kiriwo ang hai phano. Naithokma naigadi. Gutung gutung. Dum dum ang khe warna mang se kiriwo. E, soitan se bwlasa. Kok di hoi tong ta. Soitan, soitan. Kaina kwtal no ready khlai tongo ani baby. Khe omono ta dol rok. Hamjwk kwtal no sajwk tongo bo tabuk. Chini hamjwk kwtal ni mwkhang ang tujui norok no phunuk ya do. Ulo se phunuk nai makeup khaimani pore. Makeup khaimani pore phunuk nai norok no. Yang hwnkhe kanya kwtal ni churi ready khai tongo. Thong yani bagwi nini message rok reply khailiya. Kanya no pairinai bangmani se yang baby bo tongo, bachwi bo tongo. Norok video ka phano kunu problem kwrwi na bwle na? Plastic tongo de, plastic bai se dati hago. Jimmy, yang plastic ko. Plastic bai hiya saya. Jute kaisa tongya de, paper carry bag abo bai thik hago. Yang yagra da. Sama, yagra da. Yagra ni bagwi no rago ta. Abo hai te kaisa flat tongya de, abo te tong hago. Je, ama sima thesa se karo ja, ang bo se karo na ka ba sa. Sa na ya ka sa na ya. Dai mo mai thau dukan o tong na. Paper bai kisa hai hago sai. Kalong ses. Makeup artist sok pai yang tongkha, sobi mora beraina thangkha, aboni bagwi ne late wngwi tongkha, hwnkhe ba yang ready khaima tongkha. Yang time to kwrwi tongkha, hwnkhe ba late wngmani bagwi pal pal khe ready khaima tongkha. To bono musumani ang ba. Bwkhanai se khali ma tonglai tong makeup. Makeup khaimani nainani bagwi aswk laijak o bwrwi naithok naithok. Vlogger no, subscribe khaidi. Basa yang naigari kisa. Imo se te bwrwi naithok. Daiti sok nang borok tongkha. O aro, hwnka khe lewi tongkha, ayang o kisa bel. Gana no bela. Gari kamang kamang buphuru sok phainai hinma phunuknai le. Mili bung thangkha bwle. Bwlasa. Bwrwi naithok naithok rok no tini. उस टाइम तो उसने मना कर दिया, तुम शाम को आ जाओगे तो कब वापस जाओगे? पहले से भेजना चाहिए, पहले से। थोड़ा सीख ही लेते हैं ना। अभी सीखो ना। ये सिंपल है। ये सिंपल है। कैमोफ्लेज। तुझे क्या लगता है हम खाकी में वायरल हो जाएंगे? अच्छा लगता है तुझे। बोरिंग हो रहा है क्या? नहीं, अच्छा ही लग रहा है, शांत से बैठने में अच्छा लग रहा है। वो तो आगे देखो, वाला ना, वो क्या क्या करेगी? बहुत सुंदर लग रहा है। Mane khana thangkha kalan sini. Khadun khana. Hamjwk kwtal nai. O jaga tong khe tara chwng hai dol dol buja lai khunu kisa masa masa. O jaga. Khaju ber khangkhe naithok swngo. ये ऐसे करके इधर वो कर सकते हैं तो वो साउथ में जैसे लगाते हैं ना। Chini kanya kwtal pura ready wngkha, kanya kwtal tabuk le. Naithok sukha. Mala rok kanbai khuna bole. Wow. Ni khaju naithok kha tabuk khe khumrwmani pore. Tagi ang tei usi thabai. इधर देखो तो baby. Wow. Shoot khai tongo hamjwk kwtal. Kai hamjwk kwtal. Oh. Hamjwk kwtal almost paijak no, hwnkhe chwng tei swrapsa tong hwnkhe thanglai sinai, hwnkhe borokni to Jamatia culture se borok kaijago, hwnkhe ba borokni hiyali kwbangma najaknai tongo hwnwi pura mane ringlaimani ma rwngwi tongo, tai hiyali nanani bagwi yang khe kanya kwtal paijak no. Ang tabuk khe chwng hamjwk kwtal no talang lai tongo. Chwng bo late wngna nai kha ta thangnani bo. Dati thangna nango chwng bo somoi kwrwi. Ni photo session choli tongo. Naidi naidi yang cameraman. Yang photo bwchangna bagwi line wnglaijak. शाबाश। बताओ ना, कैसे करूं? चुन्नी को ऐसे लहरा लो। कैसे भी करो। Candid, full, full, full देखो पक्का। उसका शक्ल देखो, समझ में नहीं हो रहा। लोगों ने फोटो खींच लिया है, अभी थोड़ी देर में जाएंगे खाना खाने के लिए। खाना खाएंगे। वहाँ से मिलने जा रहे हैं। चलो, चलो, आजा। Kalabari entry ri tongo. कैसा लग रहा है बेबी? अच्छा लग रहा है ना? Oi, sorry, sorry. Jamai busy hai. Tabuk kanya jamai nongno phunuknai. Cameraman bangmani. Chak se mali abli ang bo. ये देख के आते हैं पहले ये, हाँ। और ग्रुप फोटो तो होगा ना उन लोग के साथ। बोल, बोल। वो लोग गिफ्ट देने जाएंगे। हम लोग ओए, सीमा, आ जाओ। चलो। गिफ्ट रिलाइन। Normal, normal एक लेना है। Kanya jamai. Sameer, तुम काले हो गए। मेकअप नहीं लगाया। Chwng kanya jamai bai malai baikha, tabuk thanglainai mai chanani bagwi. Chwng late wngwi tongkha do. Late wngwi tongkha thangnani bagwi. Mai chanani bagwi. Mai da khuikha baby. Chajak ko tini ni mai chajak ko. Mina ni panda ni chanani hinoi. Tini no first bosor ni chanai. Next year o saboni jani ma chai saimiya. Baby ni phano mano, ani phano mano, ani nani phano mano. Kanya jamai rok onek busy wngjak, aswk khe caring khaimani jono marok. Jamai onek busy wngjak, kanya bo busy wngjak. Wow. Bosorni puila Kalabari chai tongo wak bahan bai. Wow. Mai mui thogoi mani pura sap kachakha. Mai kisa phano bo kwrwi kha. Kutung kutung pura thokso khamo mar kheno. Garma garam mwkhwi. Mwsana bagwi ready da sari. Ekdom ready, mai choi. Kanya jamai no soi ma mwsai kwlangnai chini time bo kwrwi, ekdom time limited si chwng. Ready na bwle Miss London? Video khaina bagwi nwng da mwsaya. Tamo mwnwi. Mai twi chai phaikha tabuk mwsana hinwi phaimani. Naigrana situation. Bujak laio, hayung laio, wng tongo, ang kisa achukgrana. Hinkhe mai chabai ako bai chini bo time kwrwi do, aboni bagwi chwng thana sai swkang kanya bai jamaino mwsarwna hinwi kisa borokno special feel khairinani hinwi kisa mwsari kwlangnani hwnmani jora se manliya, mane aswk khe borokni o jaga o borok bo phaijak do, borok bo aswk khe busy wnglaijak. Aboni bagwi borok kwrwino chwng mwsarwi manliya, abono kaisa bwkhao dukho wngkha. Kok kwrwi haiphano time sob somoi to management khaimaya bwle na, haiphano kanyano kisa mwsarwi kai phaikha chwng. Hinkhe dolni se panda hinkhe bo mwsana to muchungo hai da na, buile tamjani sa angle saimaya, but ani bwkhale mwsanani rok khe belai no muchungo, haiphano lachimani dara tei mwsai se manliya, jotono video camera khai tongo hwnkha hinkhe bo kunu step rok phailiya, aboni bagwi lachi laikha jotono, borok bo kwrwi chwng simi se hinkhe bo lachi laisokha ta. Kanya jamaino mwsarwna muchungmani amo successful wngliya, hinkhe borokni yang bai khe linani bagwi naisingwi tonglaio borok kwbangma, hinkhe ba aboni bagwi mwsarwi manliya do. Hinkhe hinkhe o jaga o music ekdom loud rijak, aboni bagwi copyright phainai se hinwi ang voice cover rwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe chwng mairok akurok chabaikha thanglaisinai, hinkhe kanya bai jamai tei waisa malai thanglai phinai hinwi ne. O jaga belai no loud music tongmani bagwi chwng ang o jaga o mane voice cover rwi tongo ta, haiphano oroni kok samani belai no interesting, kanya kwtal khe photo se bujakna hinwi tongo do, phiya ba ang video se khai tongo aboni bagwi. Hinkhe background music o choliwi tongo tulung tulung gan, hinkhe chwng tongwi maliya thangtwi poito mwsaini haino thanglai tongo ta. Khe tamwi tongo ayang o chwng aswk mwsana borok khe kham khum tamya. Hai ra baby. दुख हुआ एक चीज का कि अच्छे से नाच नहीं पाया। अच्छे से नाच नहीं पाया, मैं तो शर्म आ गई क्योंकि लोग बहुत सारा वीडियो बना रही थी। दूल्हा दुल्हन है ना, बहुत बिजी है। लोगों को लोगों का आशीर्वाद लेने में, हाँ, आशीर्वाद। लेने में बिजी था, तो ना उन लोगों नचा पाया, ना हम नाच पाए। नाच पाए, तो दिल में थोड़ा, कोई बात नहीं, मेरी शादी में इतना नचाऊंगी तुम लोगों को। पक्का, मेरे शादी में तुम लोग नाचोगे। शुरू से, सुबह से मैं डीजे बजाऊंगी मेरी शादी पे। ठीक है, ठीक है। और हमारे अंदर एक बैटरी फिट करके रख देना, हाँ, रख दूंगी, हाँ। Hwnkhe chwng phirogwi tongo, baby no police line o kwlai thangsinai. Bole chuti o se hwnkhe ba. Phiya ba chwng. बेबी का बॉयफ्रेंड वेट कर रहे हैं बेबी को। काश मेरा बॉयफ्रेंड भी ऐसे मुझे वेट करता और मैं बाय बाय। और मैं उसके साथ मेरा बाय बाय बोलने का तरीका देखो। कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाता। उफ, ये ख्वाहिश कब पूरा होगा, नहीं होगा कभी भी। Tabuk hwnkhe chwng chini tongthaio sogwi naikha, hinkhe chwng belai no exhausted wngjak, tangwi hinkhe tini aswk hachalma lama thangmani, thangwi se tei waisa phirogwi phainani hinkhe ba lengsinai ni bwle hinkhe khwna tongo Zubeen da ni concert, amo bo thana nangnai hinkhe chwng tini lengjak phano kaham khe mwktwi manmani ulo se chwng khwna thangna nangnai aboni bagwi. Kalabari o ma mwsayani bagwi no oro phai mwsai tongphai, ako sal rok le sabo le mwsa sinai ba hinkhe ba. Bui bai bo solya chini timing hwnkhe ba gari o gan tamani haino mwsalaijak, omono chini tongthokmani wngkha tako. Tongthok kahai phano belai.